kita buka, packagingnya rapi sih ya, semoga dalamnya nggak rusak. Ini nyampainya sekitar semingguan ya. Oh, packagingnya gini, bagus banget ya packagingnya. Ini terus di sananya pakai bubble wrap gitu. Terus ada box warna hitamnya gini. Ada mereknya, ini mereknya Olefs kali ya. Dibacanya nggak tahu udah gimana. Yuk, mulai buka. Wow, ini dalamnya eksklusif banget sih. Packagingnya bagus. Ini di sini ada apa sih? Dus apa busa gitu. Terus ini ada kayaknya sertifikat gitu. Coba dibuka. Ini brand Cina gitu sih. Ini ada petunjuk kayak apa nih? Special tips, ada tipsnya, ada general knowledge, on time adjust of watch. Terus baliknya ini bahasa Inggris sih di sini, terus yang baliknya ini bahasa Cina gitu. Terus ini udah buat itu. Wah, ada obengnya. Wow, oh jadi kita bisa kayak pendekin sendiri gitu ya? Iya. Kalau misalkan dipotong nggak usah ke tukang jam gitu. Udah ada gini. Lengkap. Di sini ini ada apa? Jamnya tuh ada tanggalnya gitu. Dalamnya warna kuning ya ininya. Warna kuning, ininya strapnya kayak gini. Di dalam satu box ini berarti kita dapat petunjuknya, terus dapat ini apa? Obengnya ya. Ini jadi kayak buat